أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Assalamu alaikum, m baadiŋ Gambiyankoolu. M be ali bee kontoŋ na ali toolu niŋ ali kontoŋ la. Ali niŋ ali baadimmaa loŋ Sheriff Ceesay, Operation 3 Years Jot Na. N kon si naa rek, ŋa Adama Barrow, ŋa a niŋ a la mansakundaa, ŋa i ɲininkaa fo tuumoolu miŋ i ye a fo i ma, fo tuumiroolu ɲiŋ tooɲaa loŋ. Because ntelu fanaŋ ŋa moolu soto jaŋ minnu ye a loŋ ko i ye kibaaroolu dii n na, a kibaaroolu ɲiŋ allegedly, i ye a fo n ɲe le ko, you know, tooɲaa loŋ, Lamin Kinte ye kumakaŋolu miŋ fo tooɲaa loŋ. Gorgui Mboob ɲolu ye Lamin Kinte la kodoo ye a taa bulu le miŋ ye a loŋ a taata miliyoŋ 14. Bari m be kumoo miŋ fo la jaŋ, bankoo bee si a loŋ ko, ŋa wo information le soto, woto n lafita miŋ na niŋ Adama Barrow aniŋ a la mansakundaa ɲiŋ maŋ ke tooɲaa ti, woto n ɲanta a je la le bii teneŋ, doolu maŋ ɲaŋ na tara siiriŋ wo ofisoo kono, i be siiriŋ ofisoo miŋ kono, bari niŋ i siita jee, wolu ye miŋ fo moolu ye ko niŋ ye a tara i siita jee, woto itelu ye miŋ fo wo loŋ tooɲaa ti. So, m bi naa wo le futandi la Adama Barrow ma, i ye miŋ fo ntelu ye, you know, ka a fo ko allegedly, tooɲaa loŋ kodoo ɲiŋ a sotota le. Gorgui Mboob ɲolu biriŋ i ye kodoo taa mooroo ɲiŋ bulu, i ye i buloo laata kodoo ɲiŋ kaŋ, i ye muŋ ne ke, because i ye a yitandi moolu la ko Anti-Crime Unit, SIS la moolu bi jee le. Biriŋ wolu bota a kalama rek, wolu ye Ousman Sow call. Mamour Jobe fanaŋ na moolu bi jee le. Wolu fanaŋ bota a kalama rek, i ye Mamour Jobe i ye a call. Then Ousman Sow fanaŋ ye State House call. I ko kodoo ɲiŋ a maŋ loo Anti-Crime, you know, la ofisoo to. Straight i ko i ye a samba Adama Barrow la ofisoo to le State House. I ko i ye a samba Adama Barrow la ofisoo to State House. I ko biriŋ i futata itelu dammaŋ ne foloo ye diyaamoo ke janniŋ i be kodoo samba la Adama Barrow la ofisoo to State House. So i ye miiroolu miŋ ke wo loŋ ɲiŋ ti ko niŋ i taata, i si a fo Adama Barrow ye i ye moo le muta aniŋ drugsoo, ŋa a moyi i ye drugsoo domandiŋ ne samba, aniŋ ɲiŋ 14 millionoo. I ye wo le samba Adama Barrow ye. So bari ntelu la kibaari taalaalu ye miŋ yitandi n na, i naata muŋ ne fo wo loŋ ɲiŋ ti ko, i ko i bee kambenta miŋ na kodoo ɲiŋ, i ɲanta a talaa la ɲoo teema le. So kodoo ɲiŋ i be a talaa la ɲaadii le? So i naata a fo ko, i ye wuli miliyoŋ 10, i ye a cika i ye a dii Adama Barrow la. Adama naata a fo i ko hani, wo siyaata le, ali miliyoŋ 5 dii nte la. So Mamour Jobe, ali miliyoŋ 2 dii Mamour Jobe la. Ali ye miliyoŋ 2 dii Gorgui Mboob la, a ye dookuu kendoo meŋ ke. Ŋa miliyoŋ 2 ŋa a cika, ŋa a dii Ousman Sow la. Yankuba Sonko, miŋ keta minista ti, because ate maŋ much information soto jee, bari i ye a loŋ ko polisoo doolu bi jee, minnu ye a loŋ ko wolu fanaŋ fo i ye kumoo ɲiŋ i ye a futandi a ma. I ye a fanaŋ daa dundi jee, i naata miliyoŋ 1 aniŋ talaa, i ye a cika, i ye a dii Yankuba Sonko la. Miliyoŋ 1, i ye wo dii Yankuba Sonko la. So niŋ i ye ɲiŋ bee kafu ɲoo ma, a taata kaaɲaŋ miliyoŋ 12. I ko Adama Barrow miliyoŋ 5, a ye wo le taa kodoo ɲiŋ to. I ko Mamour Jobe miliyoŋ 2, a ye wo le taa kuwo ɲiŋ kono, kodoo ɲiŋ kono. Ousman Sow, i ko miliyoŋ 2, a ye wo le taa jee. A tolu, Gorgui Mboob, i ye miliyoŋ 2, i ye wo le dii a la a ye dookuu kendoo meŋ ke Adama Barrow niŋ a la mansakundaa ye. Yankuba Sonko, ate fanaŋ miliyoŋ 1 i ye wo le dii a la puru a ye a daa dete. So miliyoŋ 2 miŋ tuta jee, m baadiŋ Gambiyankoolu, saayiŋ i ko i ye wo dii polisindiŋolu la, aniŋ mooroo ɲiŋ. Mooroo ɲiŋ, i ye miŋ dii ate la, ŋa a moyi i ko i ye wuli 180, i ye wo le dii mooroo ɲiŋ na. So ɲiŋ doolu i naata a talaa police officersolu teema, i ye a juubee ko minnu ye a loŋ ko niŋ i diyaamuta, moolu si i la kumakaŋo moyi police kono. I ye ɲiŋ kodoo i ye a talaa wolu le teema. M baadiŋ Gambiyankoolu, ɲiŋ balafaa warata baake le. So, ntelu maŋ a fo ko Adama Barrow ye wo le ke. Ŋa informationo miŋ soto saayiŋ m be wo le dii kaŋ Gambiyankoolu. Ɲiŋ mu informationo le ti, informationo miŋ ye a loŋ ko a tiɲaaroo semboo warata n na mansakundaa bala baake. Mansakundaa miŋ ye a loŋ ko Adama Barrow, atelu ye a loŋ ko a taa tubaabuduu a be dimindiŋ ɲaamiŋ. Moo ye Sahara Desert, a ye a take a kuŋo la. A ye wo Sahara Desert, a muruta koteŋ, a ye baa ɲiŋ, a ye a tee, fankaasoo ka a tee, you know, a sisoo la. Wo taata wo dunta tubaabuduu. Tubaaboolu neemata a ma. A ye kodoolu naati Gambia, a ye motoolu naati Gambia. Ŋa a moyi fo Gorgui Mboob ka sii, a ka a fo ko haa, dañ dem Europe, di jaay foofu, you know, drugs. You see? Haa, i taata ka tubaaboolu tiɲaa jee. Ɲiŋ mu fondinkewolu ti, fondinkewo miŋ ye a loŋ ko biriŋ a be Gambia, a be bankoo miŋ kaŋ, a be saatewo miŋ kaŋ, moo bee ye a loŋ ko Lamin Kinte mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko dinkendoo loŋ. Miŋ ye a loŋ ko a nene maŋ sii, a be boyi la tiliŋ, suuta niŋ tiliŋ. Ite Adama Barrow naata jamaa niŋ i maŋ sii noo jee. Woto Adama Barrow, ŋa a miira bii teneŋ, bii doolu maŋ ɲaŋ na jiilee i la ofisoo kono, anduŋ niŋ i jiita i la ofisoo kono bii wolu ɲanta taa la, you know, Mile 2 le. Miŋ be ko Gorgui Mboob ɲolu siifaalu. Miŋ be ko, a too doo, Mamour Jobe ɲolu siifaalu. To n na video fulanjaŋ. Je, Gambia, ntelu ŋa n na kodoo bondi, taxpayers la monies. N ko, mansakundaa, Gambia Police Department, ali taa ali ye Gambia diŋolu train. Niŋ crime keta bankoo kaŋ, poliisoolu ye wuli, ye a crime, ye a investigate. Je, Gambia Police Force, Gambia diŋolu ye londoo soto poliisoolu la londoo kono. Atelu maŋ wo Gambia diŋolu taa ka bula Gambia kuwolu la kuwo nooma ka a kisikisi. Gambia loŋ police force ti ŋa miŋ moyi duniyaa kono, ali ka mooroo taa, mooroo le ka atelu la investigationo ke atelu ye. Gambia is the only police force in the world miŋ ye a loŋ ko i ka mooroo taa, i ko mooroo ɲiŋ wo ka itelu la investigation ke itelu ye. Ɲiŋ mooroolu mu moolu le ti minnu ye a loŋ ko, niŋ i ye a loŋ ko kodoo be Sirif bulu, niŋ i niŋ i siita Dawuda ndi, i niŋ i ye buloo duŋ ɲoo bulu, i niŋ i diyaamuta rek a banta. Ite i ye feŋ wo feŋ ne fo i ye, diyaakuyaa i be wo le ke la. Haa. Hani i ko i ko i baamaa naati, i ye a landi, niŋ a ye laa, i si a ke. I si tara looriŋ. Ite kana noo la i ma. Batuutaalu loŋ ɲinnu ti. Gorgui Mboob ɲolu ye wo moo siifaalu ye wo le cika. Ŋa ɲiŋ ne fo ali ye ko Adama Barrow la mansakundaa maŋ beteyaa. Adama Barrow la mansakundaa maŋ kaati. Pa Modou Bojang ye ɲiŋ fo luŋo meŋ na, niŋ Yaya Jammeh la mansakundaa loŋ, Mamour Jobe loŋ baŋ, Yankuba Sonko loŋ baŋ, a too doo, Gorgui Mboob. Tombi nuŋ bii, aniŋ Ousmane Sow, i bee be laariŋ Mile 2 nuŋ. Bari saayiŋ ali ŋa sii, ɲiŋ mu kibaaroolu ti nte ŋa miŋ soto fo ŋa a yitandi ino Adama Barrow la. Ntelu maŋ sila wo sila soto m be futa noo la Adama Barrow ma ɲaamiŋ. Ŋa siloo miŋ soto, wo lemu ɲiŋ siloo ti ŋa a fo, a ye naa, a ye a yitandi Gambiyankoolu la ko, no, Sirif ye kumoo miŋ fo ali ye, a maŋ ke tooɲaa ti, a keta teŋ ne, m maŋ bo a kalama, teŋ niŋ teŋ. Niŋ i maŋ bo a kalama, saayiŋ actionoo taa, ali Lamin Kinte la kodoo, ali a murundi, ali ye a dii a la. Gambia police, this is a very disgusting. Ɲiŋ mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ a sunkanta, a noota. Ntelu ŋa atelu joo ka ali samba karaŋ la different bankoolu kaŋ puru ali ye taa criminaloolu la kuwo ali ye a karaŋ. Atelu maŋ taa wo ke, ali ka taa moo fiŋ mooroo taa kaw. Saayiŋ doolu ye a fo n ye ɲiŋ kewo, ɲiŋ mooroo, anti-crime, i ye a employ le kari wo kari, itelu le ka kodoo dii a la, i ka a joo ko, i ka Gambia poliisoolu joo ɲaamiŋ. Because muŋ ne keta, ɲiŋ mooroo be siiriŋ Gambia kono, aniŋ Gambia poliisoolu, Mamour Jobe bota a kalama, Ousmane Sow bota a kalama, Yankuba Sonko bota a kalama, Gorgui Mboob bota a kalama, i ko Adama Barrow bota a kalama. Ɲiŋ le ka Gambia diŋolu kamasa. Gambia diŋolu miŋ ye a loŋ ko, niŋ i ye a loŋ ko ite futata bankoo kaŋ, i niŋ kodoo le be i bulu. Wo Gambia diŋolu miŋ ye a loŋ ko kodoo be i bulu, ka i tuumi. Doolu bi jee i ye i tuumi, i ye kodoolu taa i bulu, i maŋ haaɲi ka finti, because i maŋ a loŋ i be i faŋ defend la ɲaamiŋ. Wolu ye i daamuta i be deeriŋ. Bari a maŋ daŋ ɲiŋ, a too duŋ, Lamin Kinte la. Bari m be ali dandari la la. Hani ŋoroosoo niŋ a keta Lamin Kinte la. Hani ŋoroosoo niŋ a keta Lamin Kinte la. Lamin Kinte ɲiŋ waatoo le kono niŋ a faata, niŋ motoo ye a taki, niŋ anything keta a la, m be a loŋ na ko Adama Barrow, Gorgui Mboob, Ousmane Sow, Yankuba Sonko, aniŋ Mamour Jobe, you will be held responsible. Ali fondinkewo la kodoo murundi, ali ye a dii a la. Tubaaboo le ye ɲiŋ kanu, tubaaboo le ye a la kodoo dii a la, a lafita a la, a naata ka investmentoo ke puru ka fentaŋyaa, ka a kele Gambia kono. Ka dookuwo ɲiniŋ, ka a ke Gambia diŋolu ye dookuwo ke minnu maŋ siloo soto ye finti. Moo miŋ ye a loŋ ko 2014, a bota Gambia. A taata tubaabuduu. A ye ɲiŋ kodi siifaa soto. Ntelu bi jaŋ, biriŋ 2005, n nene maŋ siiboo ke wo kodi siifaa consu ɲoo kaŋ siiɲaa kiliŋ. Ntelu doolu bi jaŋ, niŋ i ye n na wo sanji 10 aniŋ feŋ, i ye a kodoo bee kafu ɲoo ma, ɲiŋ ne la kodoo siyaata a ti. Je, ali maŋ balafaa, ali maŋ malu, ali maŋ silaŋ. Ali ka fondinkewo la kodoo taa, ali ka a talaa ɲoo teema. N be ɲiŋ fonkoo bula la. Niŋ a ye a tara Adama Barrow i maŋ a ke, niŋ a ye a tara Ousmane Sow i maŋ a ke, niŋ a ye a tara Mamour Jobe i maŋ a ke, Gorgui Mboob bii a ɲanta taa la Yaya Jammeh la oteloo to. Anduŋ boyoo ɲiŋ na kodoo, ali ɲanta ali ye a cika, ali ye a dii a la. Mansakundaa, ali ye a bondi mansakundaa la fondoo to, ali ye a dii a la, a ye taa a ye a la businessoo operate, ali ye kodoo ɲiŋ a bee dunta daamiŋ, ali ye a bondi. Because kodoo ɲiŋ is confirmed, Gambia polisoo miŋ ye a confirm a siyaata le. Kodoo ɲiŋ a dunta Gorgui Mboob buloo kono. Anduŋ Mamour Jobe bota a kalama le, Ousmane Sow bota a kalama le, i ko Adama Barrow bota a kalama le, i ko Yankuba Sonko bota a kalama le, i ko kodoo ɲiŋ le ye a talaa ɲoo teema. Aniŋ police officer diŋolu, minnu ye a loŋ ko middle officersolu loŋ, or senior officersolu. Moo wo moo niŋ i maata feŋ wo feŋ dindiŋ na ɲiŋ kodoo to, a murundi. Kodoo ɲiŋ ali a murundi. So woto ɲiŋ n be a fo la Adama Barrow ye ko, ŋa ɲiŋ kibaaroo le soto. Ntelu maŋ any line of communication soto niŋ ite be diyaamu la ɲaamiŋ. Ŋa ɲiŋ line of communication, niŋ Sheriff Ceesay diyaamuta i ka a lamoyi. Niŋ Pa Modou Bojang diyaamuta i ka a lamoyi. Niŋ Bamba Mass diyaamuta i ka a lamoyi. Niŋ moo koteŋ moo koteŋolu bee diyaamuta i ka a lamoyi. Ŋa muŋ ne fo le jaŋ, allegedly, i ko i ye wo le ke. I ko 5 million, Adama Barrow ye wo le taa kodoo ɲiŋ to. 5 million. Niŋ a ye a tara wo keta, niŋ a maŋ ke Adama naa ye a seneyandi. Bari ntelu la banku diiyaa ɲantoo loŋ. Moo wo moo niŋ dunta n niŋ kibaaroo teema, moo wo moo niŋ dunta n niŋ informationoo teema, ŋa informationoo miŋ moyi minaa, n be wo le fo la jaŋ. Haa, niŋ wo maŋ ke tooɲaa ti, ite maariyo ye naa i ye i faŋ seneyandi. Bankoo la luwaa mu ɲiŋ ne ti. So woto, Mr. President, ɲiŋ allegationoo is so serious and so severe. A maŋ ɲaŋ na taa la lightly. Haa, a maŋ ɲaŋ na taa la lightly. Woto Gambiyankoolu, n ka ɲiŋ ne fo ali ye Adama Barrow la mansakundaa to, niŋ ŋa a fo ali ye ali ka a muta ko ntelu maŋ lafi Adama. N be maŋ na Adama to muŋ ne. So woto n be ali bee tentu la, n be ali bee jayi la, ali niŋ ali baadimmaa loŋ, Sheriff Ceesay, Operation 3 Years Journal. Ali abaraka.